Thanai 22 September salmario paithakni bagwi langma arikha Prajapita Brahma Kumari Ishwariyo Biswabidyaloi ni Tripura tei Bangladesh tangbedeni in-charge eba Brahma Kumari ni Kobita Behenji. 2 October eba tangsalo Aralia gana Prajapita Brahma Kumari ashromo bono muitu khlaiwi panda songkhajakha. Bisini chichani swkang 1995 bisio aulio phaimani Kobita Behenji. Aboni ulni simino langmani paithak jora Tripura ni lukurokno sep riwi thangkha. Thanai 22 September umor 55 bisio paithakni langma chokha bini. Tangsalo bono muitu khlaina bagwi hakchal hakchalni simi borokrok phaimani nukjakha kwbangno. Tripura haphangni wngwi phaiwi manjak phaikha hasteni Industry and Commerce Department ni montri Santana Chakma tei Bharatiya Janata Party ni bwkhaktwi thangkha Pradesh BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee bo. Hasteni lukurokni bagwi tei hasteni bwrwirokni bagwi samung khlaiwi thangkha Kobita Behenji. Bini muitu khlaimani pandao abo hai kheno kok samani nukjakha montri Santana Chakmano. কবিতা বেহেনজির আজকে শ্রদ্ধাঞ্জলি, সেই শ্রদ্ধাঞ্জলিতে আমরা উপস্থিত হয়েছি। এবং একটাই উদ্দেশ্য আমার যে উনি যে বিভিন্নভাবে ত্রিপুরাতে অনেক কাজ করেছেন এবং উনি চেষ্টা করেছেন কিভাবে শান্ত থাকা যায়, যে মানুষের মনকে কিভাবে শান্ত রাখা যায় এবং আধ্যাত্মিক বিষয় নিয়ে ওনার অনেক অভিজ্ঞতা। আমি মনে করি ত্রিপুরার যে অন্যান্য স্টেটের পাশাপাশি আমাদের ত্রিপুরাকে কীভাবে আমাদের বিশেষ করে মহিলাদের ক্ষেত্রে তাদেরকে উৎসাহ জাগানো, তো সেক্ষেত্রে বিশেষ উনি ত্রিপুরার জন্য ভূমিকা রেখেছেন। আমি আশাবাদী ওনার যে বাণীগুলো, সেই বাণীগুলো আমরা মনে রাখবো। আগামী দিনে ওনার যে বিভিন্ন বাণীগুলো স্মরণ রেখে আমরা ত্রিপুরার কাজে লাগাবো এবং ওনাকে আমি শ্রদ্ধা করি এবং আমাদের ত্রিপুরা সরকারের পক্ষ থেকে, আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে আজকের ওনার শ্রদ্ধাঞ্জলি দিবসে ওনাকে আমি অনেক কোটি কোটি প্রণাম জানাই। নমস্কার। Tripura ni lukurokni bagwi je samung khlaiwi Kobita Banerjee abo pogwi manglak hasteni lukurok. Tei tangsalo muitu khlaimani salo Aralia Prajapita Brahma Kumari ashromo kwbang lukurok kuthumlaimani nukjakha. Bureau Report, Kokkhorang.